はい、皆さん、こんにちは。お時間になりましたので、HRAI シャーム共催ウェビナー第5回目を始めさせていただきます。今回、このウェビナーも第5回目になりました。無敵っていうね、タイトルつけて、HR とテックっていうね、そういったHR 業界の中で人事の知識、それから実践をするという大事さっていうのをね、今回実際にそういったね、テック業界にいらっしゃるお二人のスピーカーから聞いていきたいと思います。Welcome everybody. This is 5th HRAI Shrm co-hosting webinar, HR Connecting Japan to the World. This is 5th in a round, and we are going to talk about why HR knowledge and practice are important in tech industries. We welcome two significant speakers from tech industry today to hear their actual practice day to day. Let's move on to 改めまして自己紹介をさせていただきます。私は本日司会をさせていただきます。一般社団法人人事資格認定機構 HRAI のですね、設立者で代表理事の花園文江です。日本におけるシャームのパートナーをしております。I briefly introduce myself. I am Fumie Hanazono and I'm going to facilitate today's webinar. I am a founder and chair of Human Resource Accreditation Institute, HRAI, in partner with SHRM in Japan. 本日の、趣旨なんですけれども、このウェビナーですね、HRAI と SHRM が共同で行っております。日本と世界の人事の現場をつなぐバイリンガル、日本語、英語でお届けするウェビナーになっております。今回第5回目なんですけれども、テック業界で日本、アジアを舞台に活躍している第一人者のスピーカーを迎え、人事の知識、運用を学ぶ価値について、実際の体験に基づいた実践的な方法についてシェアさせていただきます。This is a regular bilingual webinar jointly hosted by HRAI and SHRM under the theme HR Connecting Japan to the World. Today, this is volume 5. We invite leading experts from the tech industry actively in Japan and India. They will share from their experience the value of learning HR and how HR knowledge leverages their everyday business management and career in the tech space. はい、本日のスケジュールなんですけれども、90分間、終了15時半日本タイム予定しております。今、開会のご挨拶をさせていただいておりますが、第1人目のキーノートスピーカーはプラティマガプタさんをお迎えいたします。第2スピーカーにですね、言語小林さんをお迎えいたします。その後20分ほどですね、ファイヤーサイドチャット、言語さんとプラティマさん、私の方で行いまして、その中でね、随時皆さんのご質問を答えていきたいと思います。最後15分ほどにですね、ほどで11月にですね、日本で初めて開催いたしますグローバル HR コンファレンスのね、ご紹介をさせていただきたいと思います。So let's take a look at today's schedule.This is a 90 minutes webinar. We'll be ending at 15:30 Japan time today. And now it's opening remark, and we will then welcome first keynote speaker Pratima Gupta, then second keynote speaker Kengo Kobayashi. We will have 20 minutes fireside chat. Kengo, Pratima, and myself. During such fireside chat, we will try to answer your questions raised throughout the webinar.And in last 15 minutes of this webinar, I would like to introduce Global HR Conference in Japan to be held in November for the first time in Japan. So as an opening remark, I would like to welcome Deju, the Senior Director from SHRM India. Hand over to you, Deju. Yes, thanks a lot, Fumi-san, for that. And a very warm good afternoon as well as good morning to each one of us, each one of you who have joined us from Japan as well as from the rest of the Asia Pacific. My name is Dedipya, John, in short, Dedu. I'm a part of the advisory team as Senior Director, and I also take care of the business operations in Asia Pacific for SHRM. SHRM is nothing but Society for Human Resource Management, and we are the world's largest professional body that supports HR and business leaders across 165 countries in the professional development requirements as well as in the process consulting. We also have, as Fumi-san has mentioned, a very strong partnership with HRAI and ASTAR in Japan, and to support Japanese professionals with the requisite HR skills through our SHRM Essentials. And as well as Fumi-san has mentioned, we are also coming up. In fact, HRAI is putting up the first largest global HR conference in Japan from 8th
to 10th November. So we request each one of you who would be interested to please join us there, and I'm sure it will be a great learning opportunity. And I think on that note, welcome to this webinar, a bilingual webinar, which is to do all with technology and HR. And today we want to focus on how HR skills are crucial for business leaders, especially in the technology space, to be able to achieve those project successes, the employee engagement, as well as the business outcomes. So without further ado, I would like to hand it over to Fumi-san, Pratima-san, and Kengo-san, who has joined us today to take us through some of the latest trends, the challenges that organizations face and the business leaders face when it comes to HR skills, and how is it that we can help navigate those challenges. So on that note, over to you, Fumi-san, once again. 今、デジュさんに自己紹介いただいたものを簡単に日本語にさせていただきます。デジュさんは SHRM APAC のですね、シニアダイレクターを務めていらっしゃいます。SHRM は世界168カ国に32万人以上の人事プロフェッショナル、また人事、ビジネスのリーダーが会員となっております、職業協会になります。本日はですね、日本のみならず APAC の様々な国からウェビナーにご参加いただいておりまして、大変ありがとうございます。今日はですね、人事の知識、いかに大事かということをフォーカスいたしまして、特にですね、テック業界における人事の知識の適用といったところをエクスパートお二人をお迎えしてお話しいただきます。また先ほどふみさんもご紹介しておりましたけれども、11月にですね、デジュさんも来日して参加されます。日本で初めての世界人事会議がございます。そちらの方でも様々な交流、そしてですね、新しい学びがあると思いますので、ぜひ皆さんのお越しもお待ちしております。では本日は、プラティマさん、ケンゴさん、素敵な、講演者をお迎えしておりますので、ぜひですね、皆さんお楽しみください。So I would like to introduce again the keynote speaker, Pratima Gupta, HR Head, Sequoia Inc. プラティマさん、まずスピーチをお願いいたします。プラティマ・ガプタさん、セクエア・インドのですね、HR ヘッドをされております。皆さん、こんにちは。I hope I have pronounced it correctly. Good afternoon, everyone. And first of all, congratulations, Fumi, for your first global HR conference, which is going to happen in Japan. All the best. And thanks to Dedu and the team for ensuring such a brilliant topic, which is one of my favorite topics on this. So today we are going to talk about, let me share my screen. So I think as I am from technology background and then I moved into the human resource domain, I think I realized one thing, that the HR skill is an essential skill for any tech person in the tech space. So I think today we are going to discuss on this important topic, why this is important, what needs to be done, and how we can build up the skills. Is there any quick recipe, is there or not? はい。では簡単にね、今の、日本語訳をさせていただきます。プラティマさんですけれども、本日 HR スキルがいかにテック業界のリーダーにおいて大事であるかというのを、ご説明いただきます。プラティマさん自体ですね、もともとテクノロジーのバックグラウンドがある方なんですが、そこから HR のヘッドっていうね、キャリアパスを歩んでいらっしゃった方ですので、そういったところで、なぜ何をどのように学ぶのか、テックリーダーたちがなぜ何をどのように HR スキルを高めるために学ぶのかっていうのをですね、今日ご説明していきたいと思います。ポイントとしてはね、そんな、それを実現するための、簡単なレシピはあるのかどうかっていったところもね、ご紹介していきたいと思います。I think given the current state of the world and the rapidly changing workplace, where there is an economic instability, pressure for efficiency, there are emerging digital disruptions which is happening, which is leading us as a transformative technologies, and there is a lot of skill shortages. There is a workplace culture shift which is happening around, and that is resulting in unsettled manager and the team member relationship, and hybrid is putting on more challenge. And third and not the least is the political climate changes, which is creating the new challenges for the businesses as well as the technology leaders in the workspace.
今ですね、バニー時代と呼ばれるね、時代に入っております。バニーとは壊れやすい、不安定な、非線形的で理解不能の時代でございますよね。その時代の挑戦としては、このような背景があります。不安定な経済、そして新興デジタルによる破壊ですね。これまでの仕事のやり方などが新興デジタルによって破壊されていく時代。そして職場文化の変化ですね。特に上司部下の関係性が不安定ね、変わっていく時代に入っております。そして政治、環境の影響ということで、社員一人一人にとってですね、身体的安全性の脅威ですとか、精神的安定性が揺るぐというような、そういったバニー時代にあるわけです。その中でこのように急速に変化する職場環境をリードするためには、テックリーダーに必要なのは人プラス文化というね、そういったファクターになるんじゃないでしょうか。So I think what I wanted to talk about these are the 4 challenges in this current BANI world, which I think you may explain, brittle, anxious, non-linear, incomprehensive world. So earlier we were in VUCA world, now we are in BANI world, right? So in this world, the changes are happening rapidly, not only in whatever the 4 factors which is listed here, but the workplaces are transforming. And the need of an hour of a tech leader is how to build the people and the culture. So I think the next key point is this is why we are having this important talk. The next is what we can do and how we can develop the top 4 skills when we are working in the tech space. And this is also basis my personal experience, what I have implemented, what I have learned over a period of time. So the number one thing is, I think for every technology leader, the hire and retain the top talent is the most important skill which they need to learn. Because we are in a world where the technology is changing and the people aspirations need of different generations is very different. Right? So we need to know how to hire the amplifiers and the top talent and how to retain, how to recruit, how to train them. Second most important skill, which I think the technology leaders need to have, is building a positive and the productive work environment. How we can build the conducive environment for the people, a very energizing and enabling environment for the people. How we can imbibe the continuous learning into the culture. This is the second most important skill, which I think it is important for every tech leader need to have. The third is how to manage the performance effectively. I think if we don't manage the performance, and how we can manage is how we can throw the good challenges. If we have a challenge, the people will be engaged on those problem statements to solve it. So I think managing performance, giving a challenging problem statement is another important HR skill which I think technology leaders need to have. The fourth one is address employee well-being. How we are addressing, how we are building an environment where the well-being is considered as an important element in our culture, which the tech managers, tech leaders are building around them. Fifth, very, very important is how as a tech leader or a tech manager, we are promoting DE&I, diversity, equity, and inclusion. So when I say about diversity, equity, and inclusion, it is not only about in terms of resources diversity. It is about the diversity and inclusivity in the thought process, in the decision making. Are we really truly open to inclusive idea, diversified idea in making and building that culture? This is one of the very, very important HR skill which I feel that every tech leader needs to have. The sixth is resolving conflict. Now we are in a workplaces where it is more hybrid. Some people are in remote, some people are in work. So how we are able to resolve conflict, how we are able to understand people, having an empathy and emotional intelligence in place. So this is another important skill which I think the today's tech leaders and tech managers need to have, that how we do the conflict resolution in a changing and transforming workplaces. Seventh is the support employee development. We need to enable the environment which talks about continuous learning, growth mindset, how the people can develop. And there's a very, very important role. And as the technology is changing at the next, breaking the
any speed. So I think how we can build this, continuous learning and the growth mindset so that the employee feels that they are learning every day, every week, every quarter. And last, but the most important, which I feel in my experience, is making the data-driven decisions. We are doing a lot of data-related decisions in products, in platforms which we are building, the KPIs which we are handling. But how we are building and making this data-driven decisions for our people also, but with a human touch. So these are the top 8 skills. This is what I feel is very, very important for every technology person to learn, cross-skill and develop. 私のですね、実際にテック、のキャリアから HR に移りまして、HR、実際に実践している中で8つですね、最も大事な HR のスキルというのがあるんじゃないかと思っています。テックリーダーが持つべき HR スキルと People Practice ということで、ここに8つですね、8個、挙げられています。まず第一に何より大事なのがトップタレントの採用と維持ですよね。これは欠かせないところでありますし、皆さんもね、その重要性を十分にご存知かと思います。2つ目はポジティブで効率的な職場環境ですね。企業文化を守りつつですね、ポジティブにみんなが働ける環境、そして継続的な教育といったものもその中には含まれていて非常に重要なことではないでしょうか。そして効果的な業績管理ですね。そして4つ目、従業員のウェルビーイングの促進ということで、よりよく働けるためにそういったところのサポートをしていくということも必要になってきます。それから D&I の促進ですね。ダイバーシティ、エクイティ、インクルージョンですね。多様で公平性があって包括的な施策というのはもちろんトップがね、するべき意思決定などにもそういった包括的な考え方が含まれて意思決定がされているかですとか、人材だけではなくそういったいろいろな考え方の多様性、意思決定においても多様性を包括的に含んでいくっていうことがより重要になっていくんじゃないでしょうか。そして6番目ですね、対立を解消するということで、今ハイブリッドワークですとか急速に職場環境が変わる中で様々な圧力が毎日の仕事の中で起きてくると思います。そういったものをですね、効果的に、そして迅速にですね、解決していく様々な職場環境の急速な変化などによって起こされる様々な職場での圧力ですね、人間関係の圧力なども含めて、そういったものを迅速にですね、適切に解消していくというスキルも必要ですね。これ、ピープルスキルの大事なところだと思います。そして人材育成をサポートしていくということです。急速なテクノロジーの変化がありますので、人々が、社員全員がですね、毎日自分は学んでいる、毎月のように学んだ、毎クォーター新しいことが学べたというような形で、自分の成長が分かるような人材育成をサポートしていくということが非常に大事になってくると思います。そして、8つ目ですけれども、データを活用した人事のディシジョンメイキングというのも必要になってくるということですけれども、データを使って、よりですね、明確にですね、ディシジョンメイキングをしていくということなんですけども、決してヒューマンタッチというね、人を中心に考えるというところだけは外せないところでもないかというふうに思っておりますので、データを活用しつつヒューマンタッチですね、大事にしていくというのが重要だと思います。I think now the most important we have discussed on what, why, and now let's discuss on how. So I think how we can build the technology leaders, technology managers, technology people, how we can build this HR skills. So I think in my experience and what I have learned around with my mentors and the guide is building the human-centered skills. So there is a recipe which we can try to adopt, and you can also evolve and innovate on your own recipe and the formulas. This is what I feel works well for most of the technology people. We can use these 3 levers and the one formula. What are the 3 levers which every technology person can have? Be authentic. As a technology leader, as a technology manager, or any technology person, I think the most important thing is be authentic in your communication to your people. Act with a purpose. Have a purpose in mind and share that purpose and enable the true self-expression for themselves and your team. I mean, you need to be very authentic and vulnerable to your team member because people are intelligent and they understand that which is a very authentic communication and which is actually a superficial.
So most important lever to build the HR skill is building the authenticity in your communication. Second is be empathetic. I think this is another very, very important element, and I think after COVID, everyone has realized in the personal space also, but in professional space, I think this is a great transformation I have seen in the behavioral skills of the tech leadership. To show genuine care for your people, respect and concern for their well-being. I think this is the second skill which tech people need to build. The third is the adaptiveness. So, as a leader, if you are responsible for your people, if you are responsible for your talent, it's very important that you enable this flexibility, groom the people on the flexibility and agility, and understand the unique needs. Not everyone's motivator is not same. Understand the unique need of your team member and provide that flexibility and make them more adaptive. And you also need to be adaptive in your style and when you manage your people. So these three levers can help you become a human-centered leader. So we need to be very, very important to use these levers in our everyday communication, dealing with the people. And the one winning formula which I feel can help you using these levers is S is equal to T plus HCL into P plus D. Now, yeah, this formula is just an abbreviation, but I mean, it's just a representation. But what is more important is what is S here? S represents the success in your leadership program, success of an organization, okay? And T symbolizes the technical proficiency. So obviously, as a technical leader, technical proficiency is your strength, but you need to combine that. Add the human-centered leadership with your technical proficiency and multiply your people management skills and your D&I, diversity and inclusion commitment, that you will be fair, you will not be biased, you will be giving equal importance to diversified thoughts and inclusive ideas, and practice this every day. Then only you can be successful in today's workplace, which is changing, transforming every day. So use this formula, use these levers. Why it is important? I think these levers are very, very important. The human-centered leadership is very important to motivate, to manage, to develop your technical teams. So it is a well-comprehended approach. Second thing is people management skill. When I say it is very important for your communication, collaboration, and the conflict resolutions. So use your communication and emotional intelligence and build this people management. And the third most important thing is, as we discussed, diversity and inclusion. It's very important to create a positive and enabling culture. Everyone should feel belong. So for that, we need to take care of DE&I. So use this formula, and I think each leader can be successful in this transforming world, which is a banny world, and the transforming technologies. And you can see success in your leadership as well as the success for your organization. ここにある通りですね、人を中心にしたスキルを構築する3つの段階と1つの数式ということで、ここにね、成功、ヒューマンリーダーとしてより成功する数式というのがご紹介されているわけです。まず、本物であれ。リーダーとしてですね、パーパスを体現する本物のリーダーであってほしい。そこからエンパシーですね、共感力、一人一人の社員に対してケア、からリスペクトですね、を持って一人一人のですね、ウェルビーイングを大切にする共感力が必要ですよ。そして適応力ですね、フレキシブルに一人一人のユニークなニーズですね、をサポートしていく適応力っていうのが必要です。この本物プラス共感力プラス適応力といったところで、より良いヒューマンリーダーになっていけるんじゃないでしょうかということで、さらに私の成功法則ということで、ここにね、S イコール T プラス HCL かける P プラス D とありますけれども、これはですね、まず T、テクニカルスキルですよね。技術的な習熟度。ごめんなさい。S ですね。S は、リーダーシップの成功というね、サクセスになりますけれども、サクセスは、テクニカル、ねな技術の習熟度ですよと。それから HCL とは、HR の知識、そして人を中心としたリーダーシップです。P なんですけれども、ピープルマネジメントスキル
そして、D は D&I ですね。先ほど、言っておりました多様性、公平性、包括的な、そういったダイバーシティ D&I を、大切にしていくことですというふうに言っています。これをですね、毎日、ご自身のお仕事の中で活かしていただけたら、きっとより良いヒューマンリーダーに、テック業界の中でなっていかれるんじゃないでしょうか。これは私自身の経験から皆様にお伝えしたい、私の成功法則であります。Okay, thank you very much, Pratima. 次のスピーカーに移りたいと思いますけれども、第2スピーカーなんですが、株式会社セールスフォースジャパン、カスタマーサクセス統括本部でシニアマネージャーをされております、小林健吾さんです。では、健吾さん、よろしくお願いいたします。Next speaker will be Kengo Kobayashi, Senior Manager, Salesforce Japan. Over to you, Kengo. Okay, thank you for joining everybody. こんにちは。にはおせよ。Today, my topic is why SHRM can be the leverage of the career development for tech talent. Let's get started. This is the agenda I'm going to talk about today. After having the brief introduction, I'm going to talk about why I've decided to take SHRM credential and how was it as a result. 皆様本日は貴重なお時間をいただきましてありがとうございます。私のセッションでは日本語を自分でやりたいと思っております。こちら私のパートでは、テック×シャーム。なぜシャームはテック人材のキャリア開発におけるレバレッジになるのかというテーマで20分ちょっとお話しさせていただければと思います。本日はこのようなアジェンダをご用意しております。冒頭で簡単に自己紹介をさせていただいた後に、シャームの受講理由と受講成果を共有させていただければと思いますので、よろしくお願いいたします。Please let me introduce about myself. Hello again. My name is Kengo, Senior Manager of Salesforce Japan. My expertise is customer success, which is the area of leading the digital transformation for customers. I'm currently managing 12 members. I've started my tech career since 2016 and have worked several SaaS vendors such as Samsung, Dropbox, Slack, and Salesforce. The number written in the matrix chart is all of my career journey of those vendors. My career highlight of each phases are, firstly, Samsung Japan. I've joined when the company was still startup phase. Then experienced the growth phase and IPO as a unicorn company. Secondly, Samsung Global. I've moved to Singapore to launch the global subsidiary for Samsung Global.Managed the APAC team and experienced hiring and training the foreigner members. Thirdly, Dropbox Japan. Moved back to Japan for starting the new challenge in the US-based tech company. In order to understand the cultural difference between Japan tech and US tech. Due to this reason, I've restarted my career from the individual contributor again. Lastly, Slack and Salesforce Japan. After learning the manner of global tech company,decided to go back to the management career again. Salesforce is one of the largest SaaS vendor where has great circumstances to grow as manager. That's why I'm working here now. Next is the introduction of the company where I'm working for. Salesforce is a US tech company based on San Francisco. Product is world's #1 CRM service. It's also a leading company that has created many industry standard models.Such as SaaS business model, which is the de facto standard of cloud-based IT software industry. Also, 111 model, which is the social contribution model as a tech company. The Slack team I'm managing now was also actually independent company before, as somebody may know in this industry. Slack is also the US tech company based on San Francisco. Product is the world #1 business chat platform.Slack itself was also succeeded to IPO in New York Stock Exchange in April 2019. Both companies were the #1 market share leaders in their respective markets. However, they've decided to merge for further growth. In 2021, Salesforce has acquired Slack for $28 billion. This is a case which is one of the largest M&A ever in the tech history. At this moment,We are just in the midst of the PMI, post-merger integration. Our workplace is where the most advanced global HR is always being experimented and the best practices are Silicon Valley methodology. Therefore, working in such kind of environment is so exciting as you can guess. If I analyze my current career from the job market perspective, I guess
My top 3 feature attribute will be the following. First, working for a global company. Second, people manager in the tech industry. Third, expert of customer success, not HR profession. So why did a non-HR tech profession decide to take the SHRM credential? I'm going to explain the reason in the next chapter. それでは簡単な自己紹介をさせていただきます。改めまして、セールスフォースジャパンシニアマネージャーの小林健吾と申します。私の専門分野はカスタマーサクセスと呼ばれるお客様の DX 化を支援する領域になっておりまして、現在12名のメンバーをマネージしております。簡単な経歴ですが、異業界で営業8年間経験した後、現在のテック業界へ来ました。テック業界のキャリアですが、このチャートの順番に沿って33、ドロップボックス、セールスフォーススラックという IT ベンダーを渡り歩いてきているものでございます。それぞれのフェーズのハイライトでございますが、1番の33では、スタートアップのフェーズで参加をいたしまして、ユニコーン企業として IPO をしていく前後のフェーズを経験しました。2番の33グローバルでは、シンガポールへ移住して海外拠点の立ち上げを担当しました。APAC を中心にグローバル展開をし、現地で外国人メンバーの採用や育成なども担当しておりました。3番のドロップボックスでは、ここで初めて外資系のテックに移りまして、それを理由に日本に帰国をいたしました。また、ここで外資系のマナーが違うだろうというところで、マネジメントではなく、あえて現場職 IC という職種からキャリアを再スタートさせております。で、4番、今のセールスフォーススラックに来たんですけれども、ここでですね、本格的にマネジメントキャリアを外資系で挑戦するという形で、ピープルマネージャーという職種で転職をしてきております。続いては会社紹介です。セールスフォース社でございますが、サンフランシスコに本社を置く米国テック企業となっております。プロダクトは世界ナンバーワンの CRM、顧客管理のサービスを提供しておりまして、特徴としましては、この業界の中で数多くの標準モデルを生み出してきているリーディングカンパニーでございます。具体的には SaaS と呼ばれるクラウドのビジネスモデルを生み出したり、111という社会貢献モデルを生み出したりというところが有名なところになります。また、私が所属しているスラックのチームですが、もともとはスラック自体も独立した企業として成長してきた歴史がございます。当時のスラックですが、同じくサンフランシスコに本社を置いておりまして、プロダクトはビジネスチャットツールというところで世界ナンバーワンのシェアを取っておりました。こちら、2019年4月にニューヨーク証券取引所でスラック単体で IPO したんですけれども、その後ですね、こちら、買収を、セールスフォースがスラックを有効的に買収をいたしまして、現在は一つの会社となっております。2021年 2.9 兆円という、この業界の中では各最大級の M&A 事例で、なったんですけれども、現在はこの買収後、PMI、ポストマージャーインテグレーションの真っ只中でございます。このような現場になりますので、シリコンバレーを代表する世界最先端のグローバル人事というものが常に実験、体系化されている場所でございます。そのため、非常にエキサイティングな現場でマネジメント業務をさせていただいているという環境で働いております。以上のような話を私自身の人材属性という観点からまとめると、このような特徴があるかなと思っております。一つがグローバル企業で勤務をしているという人材である。二つ目がテック業界のマネージャーという人材である。そして3つ目が専門職がカスタマーサクセスというところで、HR が専門ではないというところがですね、ポイントになってくるかなと思っております。では、なぜ HR の専門家ではないテック人材がこのSHRMを受講することになったのかというところを次のチャプターでお伝えしていきたいと思います。This is a chapter about why SHRM. At that time, I was suffered by two major issues. One was an internal issue, other was an external issue.Internal issue was relevant with employee success issues because M&A completion moved to PMI process in full swing. Then, mass layoff and reorganization had happened. Despite the decline in employees' psychological safety, teams are now expected to be more productive and perform better with limited resources. And the external issue was relevant with customer success issues.Global recession and inflation slowed down DX investment in the market. Remote work bubble had corrupted, and it causes the difficulty in maintaining the contract renewal rates than before. Customers started to request visible ROI of product and value of customer success. This drastic market change and company change has presented me with an opportunity to take on a great challenge.In order to build a high-performance team as a people manager, more advanced HR knowledge is required to survive. Let me briefly share with you the situation at the time regarding the internal issues. M&A,
PMI layoff generated a lot of daily HR work to the people manager additionally. For example, the following question: org structure, head account associated with HR strategy, health issues and working conditions associated with labor law, and performance assessment definition, compensation scheme, and hiring and firing processes. Managers needed to be accountable for these questions on a daily basis. The content was often sensitive, and there was a sense of urgency to provide appropriate answers based on accurate knowledge, or lose the trust of members. The job required constant tension to gain the trust of members and restore the psychological safety of the team. To overcome this situation, I was required to learn global HR best practice and be able to respond in my own words based on the correct HR knowledge. Next, let me share the details on the customer success side, which was an external issue. As I explained earlier, customers are now asking for the ROI of each IT tool due to the economic recession and inflation. And we have entered an era in which customer success must be an authentic DX partner or be eliminated. Please take a look at this chart. This chart summarizes the 3 steps to achieving digital transformation. It shows that becoming a DX partner requires a top-level skill set. Step 3, digital transformation, DX, aims to transform the way of working and the corporate culture as the purpose. Therefore, the skills required for customer success to become a DX partner are not limited to those required in Step 2, digitalization. In addition, an understanding of the business model, industry knowledge, and organizational and corporate culture are also required. Therefore, to become a high performer as a customer success in Salesforce, they will need to understand the customer's organizational structure and HR system well, and have the skills to move various stakeholders along. If you are working for a Japanese subsidiary of global tech like us, we often work for global standards, and our customers work for Japan standard. In such cases, understanding the differences and similarities between the two companies' protocols can be a major weapon in aligning the interests of internal and external stakeholders, and also motivating them to work together. Because you can understand what and why they think so through Japan standard. Also, with the global standard, you will be able to propose a different point of view that they don't have. If you can do this, you will gain trust as a DX partner, and the value of your CS presence will be recognized. Therefore, as Salesforce customer success, HR knowledge will be an essential subject. After searching for the best solution to these challenges, I found SHRM, which offered a program that matched exactly what I needed. This is the reason and the process why I decided to take the SHRM credential. こちらからは受講理由のチャプターに入ります。SHRMを受講することになった背景ですが、当時私がマネージャーとして抱えていた課題が大きく2つありました。内的な課題と外的な課題です。1つ目の内的な課題は、エンプロイーサクセス観点の課題でした。M&A が完了し、PMI が本格化する過程において、大規模なレイオフと組織の再編成が発生いたしました。これによってチームの心理的安全性が低下する中で、限られたリソースで高いセンサー性と成果を出さなければいけない状況になりました。2つ目の外的な課題は、カスタマーサクセス観点の課題です。世界的な景気後退とインフレで市場の DX が鈍化し、テレワークのバブルが終了しました。これによって契約の更新率の維持が困難な状況になり、お客様からは明確な ROI やカスタマーサクセスの存在価値が問われるような状態になってきました。そのため、これまで以上にプロダクトやカスタマーサクセス自体の価値をお客様に実感していただける状態にならないと、契約更新ができないという厳しい環境下へ変わってまいりました。このように市場と自社に大きな変化が訪れ、マネージャーとしてチームで成果を出していくためには、より高度な HR 知識が必要になってきました。一つ目の内的課題について、当時の状況を簡単にお伝えします。先ほどお伝えしたような M&A、PMI、レイオフなどで、メンバーから HR 関連の質問に対する説明責任というところが日々発生しておりました。例えば、組織体制やチーム構成など、HR の戦略に関わる質問。また、健康問題や労働条件など、労務的な質問。その他にも、評価基準や報酬制度、採用や解雇のプロセスに関する質問などです。これらの質問に対して、
きちんと説明責任を果たせるマネージャーになるため、そしてメンバーからの信頼を獲得し、チームの心理的安全性を回復するためには、世界標準の HR のベストプラクティスを学び、そして正しい人事知識に基づいた上で自分の言葉できちんと回答ができるようになることが必須な状況に追い込まれました。また、こちらは外部課題だったカスタマーサクセス側の詳細をお伝えします。先ほどお伝えしました通り、景気後退やインフレで非常に厳しい状況になっていく中で、カスタマーサクセスというポジションに求められるものが今までよりも高いものになってきました。その中で、お客様にとって本物の DX パートナーにならなければ、淘汰されてしまう時代に入ってきたんですけれども、本物の DX パートナーとはどのような存在かというところ、こちらのチャートにまとめさせていただいております。3ステップある中の3つ目がですね、このデジタルトランスフォーメーションというところになってきまして、目的としては、働き方や企業文化の変革化というところを目的に置いたものがデジタルトランスフォーメーションと定義されています。この DX パートナーとして認知されるためには、その前のステップ2、デジタライゼーションまでに必要な能力にさらに加えて、お客様のビジネスモデルの理解や業界の知見、組織や企業文化の理解というところが必要になってくる。逆に言うと、ここまで分かっていないと、本当の DX パートナーとしては扱ってもらえないという形の状態になってきております。セールスフォースのカスタマーサクセスとしては、高い成果を出すために、やっぱりこのレベルまで行く必要があるというところで、お客様の組織構造や人事制度をきちんと理解して、様々なステークホルダーを動かしていくというスキルが求められるような時代に入ってきております。我々のようにこの外資テックの日本法人で働いている場合、自社はグローバルスタンダードで勤務をする、お客様はジャパンスタンダードで勤務をするという構図になっていることが多いです。その場合、社内外のステークホルダーの利害関係を一致させていったり、両者にモチベートして動いてもらうためには、お互いのプロトコルの違いや共通点というところを分かっていることが大きな武器になってきます。なぜならば、相手の視点で物事を一緒に考えられるとともに、相手が持っていない視点での提案ができるようになるからです。これができれば DX パートナーとして扱ってもらえるようになり、カスタマーサクセスとしての存在価値が一気に高まるというところで、我々スラックセールスフォースのカスタマーサクセスとしては、この HR の知識は必須科目になってくるというところで捉えています。これらの内的、外的な課題を解決するための最適なソリューションを探したところ、このジャパンスタンダードベースのですね、HR 知識を学べるビジネススクールはたくさんあるんですけれども、グローバルスタンダードに特化したスクールというのはほとんどないというところが、今回気づきました。そこから検索を続けていった結果、この SHRM にようやく出会うことができたんですけれども、プログラムの内容を確認したところ、まさに当時自分が必要としていた内容と合致したため、受講を決意いたしました。これが SHRM の受講理由と背景になります。Okay, next chapter. What was the result of taking the SHRM? I got the two major outcomes which was achieved. The first is the intangible result. As my this year's personal development plan, named IDP, I've set my target as being a people manager who has wealthy HR knowledge. I personally feel that I've achieved this goal because I have a sense that I have mastered the content of SHRM.Also be able to clearly explain the differences between the Japan standard and the global standard. The second is tangible result. SHRM has enabled me to achieve tangible results in both corporate career and personal career. As a corporate career, I got awarded the leader of the year, and then because of this one, my team has been expanded from 1 to 2, and my member become 4 to 12. And as a personal career,got the SHRM credential, but also got this special opportunity to become the key speaker of today, and also next month the global HR conferences. This is my report of the reasons why I taking the course and the result. Lastly, please let me share my opinion about who is actually the best candidate to take a SHRM for their career. The ones that come to everybody's mind are 1 and 2, right? However, I would personally recommend for 3 and 4 candidates because SHRM is the rule book of the global HR. What is the rule of hiring, training, evaluating from HR perspective? How to get the pay increase, promotions, and avoid to be impacted by layoffs. If you are playing the same game, those who are familiar with the rules will have a tremendous advantage. In order to build the global career you want, the first step is to understand the rules.Let's learn SHRM and become familiar with the rules in an efficient manner. Thank you very much for your attention. では、最後のチャートになります。
シャームを受講してみた結果はどうなったのか、こちら大きく2つの成果を得ることができました。1つは、体感的な成果です。今年2023年の個人目標 IDP というもので HR に強いピープルマネージャーになるというものを掲げていたんですけれども、こちらを達成できた手応えを感じております。その理由としては、シャームの内容を体系的に習得できた感覚がありまして、ジャパンスタンダード、グローバルスタンダード双方の違いを明確に説明できるようになったためです。また、部下のキャリア相談への提案力や、お客様へ同行した際の提案力の向上というところも感じているため、こちら体感的な成果として感じております。2つ目は具体的な成果です。シャームのおかげで、コーポレートキャリアとパーソナルキャリア、どちらも具体的な成果を残すことができました。一つ目のコーポレートキャリアですが、リーダーオブザイヤーというアワードを獲得することができまして、担当するチームが2つになりました。そこからメンバーも3倍に増えまして、こちらの方は大きな成果かなと捉えております。で、パーソナルキャリアの方もシャームクレデンシャルを獲得できただけではなくて、今日このウェビナーの機会をいただいたり、また来月の世界人事の方でも登壇をさせていただくというところで、非常に貴重な経験をさせていただいている成果と捉えております。以上が私の受講理由と成果のご報告になりますが、最後に私の観点からシャームを受講するおすすめの方を紹介させてください。おそらく誰もが思いつくのが1番と2番だと思うんですけれども、私自身のおすすめとしては3番と4番の方になります。で、なぜかというと、シャームはグローバル HR のルールブックです。自分がどんなルールに沿って採用され、育成され、評価されていくのか、また、昇給昇格解雇などはどのようなプロセスで決まっていくのかというルールを知っているのかいないのか、もし同じゲームをするのであれば、ルールを熟知している人というのが圧倒的に有利になります。もし望むグローバルキャリアがあり、それを築いていきたいのであれば、まずはルールの理解を深めるというところが最初の一歩になるかと思います。そのため、ぜひこれが学べるシャームを学んで、効率よくそのルールを体得していただければと思っております。以上が私のプレゼンとなります。ご清聴ありがとうございました。Thank you very much, Kengo. And very congratulations to you winning the Leader of the Year. Thank you very much. ケンゴさんありがとうございました。今年のね、リーダーオブザイヤーを獲得されたということでね、本当におめでとうございます。本当に実践的な学びをされたんだなと思っております。では、次にですね、ファイヤーサイドチャットに移りたいと思います。So, let's move on to fireside chat. Welcome back, Pratima, and with Kengo and myself, let's chat about what you think about each other's presentation. First, Pratima, would you like to share your, comment, or do you have any questions to Kengo? I think first of all, congratulations to Kengo for winning the Leader of the Year. And I think I really liked very inspiring story and pretty unique story of a tech professional who is working in a tech space, tech role, and taking up HR skill certification, which is a pretty forward-looking thing. I also loved your journeys and the two challenges, internal as well as external, which you have explained very well. That was the need, and you have, and that's a pretty inspiring thing, because many tech people are facing the similar issues when they come into a leadership role. So my question to you is, since you are also, leading into tech, you are also have a SHRM certification. So how do you keep your knowledge updated in both the areas? Okay, whether tech side or HR side. Yeah, how do you make a balance and keep both the knowledge updated? Okay. So can I answer in English first before translation? そうですね。最初にちょっと日本語の訳を入れておきたいと思います。プラティマさんからケンゴさんへのご質問とコメントなんですけど、まず、リーダーオブザイヤーの獲得おめでとうございます。とてもインスパイア、されるお話いただきました。そしてキャリアジャーニー、非常にね、ユニークで役に立つシェアリングをいただきました。現在、すべてのピープルリーダーが直面している内的、外的な問題についてどのようにですね、アプローチされているかなども詳しくお聞かせいただき、また、テックという業界におられる中、シャームのクレデンシャルをいち早く取得されて、それを実務に活かしていらっしゃるというのは非常に先見の明があるなと思っておりますけれども、そこで私からケンゴさんへの質問なんですが、テック、それから、シャームサーティフィケ、シャームクレデンシャルを得た HR の知識ですね。これをどのように最新のものに
アップデートされていってるんですかというご質問です。では、健吾さんお願いいたします。Okay, yeah, thank you for your comment and the question. Regarding your question, how to make the balance for upgrading the tech knowledge and HR knowledge? Okay, my answer is first, always blocking the self-investment time, like each weekend, like the 3 hour, 4 hour, and then dividing the balance. Like now, if tech updating is more important, spend 4 hours for that only. But if this week, need to balance 2 hours, like choose each book, one is the tech side, one is the HR side. But luckily, currently my job is always required to updating the both knowledge in my daily basis job. So basically, if I have the self-investment time, I can spend the time for more advanced knowledge, like from the HR basic knowledge to advanced to like the next is the coaching and consulting skill or more active listening skill. テックの知識のアップデートと HR の知識のアップデートをどのようにバランスをとっているかというところの回答なんですけれども、まず、自分の自己投資の時間というのを定期的に確保しております。具体的には例えば週末の4時間、5時間みたいなところを確保しているんですけれども、ここに対して、時期によって、テックの方が、アップデートする内容が多かったり、優先順位が高ければ、それらの時間を全てそちらに使う、もしくは逆もしかりだったり、今日は半分ずつ使おうというところで1冊ずつ本を選んだりというようなことをやっております。日々の業務の中で幸いなことにどちらもアップデートをしていかないといけない状況にあるので、どちらかというと最近の自己投資の時間はさらに進んだ内容っていうところで、例えば HR 系でしたらより進んで、じゃあ今度はコーチングのスキルであったりとか、アクティブリスニングのスキル、コンサルティングのスキルみたいなところのアドバンスなところに時間を使うというところをしております。はい、ありがとうございます。So next, I would like to ask Kengo about Pratima's presentation, and if you have any comment or questions to Pratima. では次はですね、Kengoさんからプラティマさんのね、プレゼンに対して感想ですとかご質問ね、お聞きしていきたいと思います。Over to you, Kengo. Okay, yes. First of all, thank you for your great presentation, Pratima. Okay, first of all, I really agree that the HR skill is a very essential skill for everybody.I think that is not only for the manager or tech industry. I think everybody. I really agree with this one. And then also your just explanation about the body words also very insightful because my knowledge was old. I still use the VUCA to explain the current word to the members. But since this moment, I will update as Bani. And my question I want to ask your opinion is this 1 to 2 years, we have the significant change, especially the pre-COVID and post-COVID. Been through this one, from your perspective, the 8 top skill you explained, which one become more high priority in this 1 year, and why?まずご素敵なプレゼンテーションありがとうございました。で、コメントとしましては、すべての、人にとって、この HR のスキルというのは本質的なスキルだよというところは、本当に同感をしておりまして、これはマネージャーだったりだったりっていうところ関係なく、本当にその通りだなと思いました。また、バニーワールドという時代に入ってきているという説明をいただいたところが、私としてはすごく、気づきがあったところで、私の知識がまだ古いものになってしまっていた、今はブーカの時代だよ、みたいなところをよくメンバーに説明するんですが、今はもうバニーになっているねというところを気づいたので、もうこの瞬間からバニーに変えようというところでありがとうございましたというコメントになります。質問に関しては、この1年間、2年間ですごく大きな変化というのを我々は経験してきているかと思います。特にコロナ前からコロナ後に変わったというところで大きな変化が訪れていると思うんですが、この1年間の中で先ほどご紹介していただいた8つのトップスキルの中で順位が上がってきたものは何でしょうか？そしてそれはなぜですか？ I think very, very interesting and intelligent question, Kengo. I think in all the 8 skills, I feel all skills are required for anyone, any tech person or technology leader, everyone. But the most important, which I feel, is building the positive and the conducive environment for the people, because people build the products, not the businesses.
right? So it's very important, and that skill which you have to use is your communication skills. So with your communication skills, you can hire the talent, you can retain the talent, you can train the talent, you can build the culture. So how do you make your team feel in a work environment every day? That is the culture where it becomes, and that is what matters the most when the things, and I think pre-COVID and post-COVID, we all understand that being empathetic and having a very authentic communication with the people and making them self-responsible, I think is one of the important skills a leader needs to build. So building that culture, building that environment, catalyzing positive environment is the most important for a leader. 今ね、プラティマさんのお答えなんですけども、その8つのトップスキルの中で最も大事というのは、全てが当然大事なんですけれども、その中でも特に今、大事だと思うのはポジティブな職場環境の維持ではないでしょうか。やはりですね、ビジネスは人が作るものであって、会社が作るというものではないので、一人一人のですね、タレントを育成していく、それから企業文化を浸透していく、ポジティブな職場環境を維持して、そういったタレントがですね、人材がですね、活躍できる場を提供していくっていうのが、やはりリーダーにとって一番のトップスキルになってくるんじゃないでしょうか。やはりそれには何とも何が一番重要かというと、やはりですね、本物のコミュニケーションですよね。心のこもったコミュニケーションといいますか、そういったものがより重要な、になってきている、ここ1年ではないでしょうかというお答えでございました。We still have time, and do we have any questions coming in? No, please, no questions at the moment that I see. Okay. Okay, I have one more question. Sure. Go ahead. Yeah, okay. This year, our industry, I mean the Silicon Valley industry, have the significant change. Most of megatech companies such as GAFAM and including us announced go back to office. And then actually this announcement creates many controversial discussion in this industry because we are providing the kind of remote work tools or some technology, but we are going back to the looks like opposite way. But I understand why most of company require that one because of making the positive working environment in on-site. Some part, we can communicate through the online effectively, but like the authentic communication sometimes has to require face-to-face. This part, how do you think, Protein? I think first I should. Yeah, in Japanese, please. In Japanese, right? ですね。はい。もう一つ質問があって、プラティマさんに聞いた質問になりますが、シリコンバレーの業界では今年大きな変化が起きました。具体的には、オフィスに戻れというですね、ゴーバックオフィスみたいな、リターンオフィスみたいなものが、強まっておりまして、これは私の会社を含める GAFAM などを含めて全てなっております。で、結構これはですね、物議を業界の中で醸し出しておりまして、リモートワークツールを積極的に使っていく立場なのに、なんで逆のことをするのかみたいなところだったりとか、少し自分たちのやっていること、プロダクトと逆のことをしているんじゃないかみたいな意見なんかも出てきております。ただ、一方で会社がなぜそういうふうにしているのかっていうところも、すごく理解はできるところがあって、どうしてもやはりオンラインでできるコミュニケーションもあれば、やはり先ほど本物のコミュニケーションをしていくためには、対面でないと、やはり成り立たないものもあるというところが分かってきたのかなと思っております。で、これに対して、プラティマ様はどういうふうに思いますかっていうところを今質問しました。I think a very, very important question in front of every leader, be it in whichever the industry they are, is post-COVID, what we told complete remote to now hybrid or full-time coming to office, right? Every company is taking its own stand. I think that there are pros and cons of both the sides. We have to look into it. Now, what we have realized in the organization is that the con side is increasing higher. So we are seeing the people feel burnout, no connections when they work only from remote. So that is not a great option because they are feeling burnt out. They are not experiencing the culture. They're really not able to feel. And always a digital space create a boundary in terms of building the connections, real understanding, which is unsaid, right? There are many things which comes with the energies of the people. That people are not able to experience
and build the connections, really meaningful connections with the team members or with the organization in terms of understanding of the culture, living it every day, understanding the culture fit attributes which they feel it on the ground. So I think that is why it becomes this con-side takes it long, because the people are not experiencing the meaningful connections, they don't understand and live that culture every day in the workplace. I think it's very easy to leave an organization. The belongingness is getting impacted. And when belongingness is getting impacted, I think obviously it will impact the productivity or it will impact the innovation. We are in the technology space, we believe in innovation, right? And collaboration and communication is the most important, which is got hit due to the corona complete remote time. And that is the reason I think most of the organizations are going back to nurturing those relationships, building the culture of the future, right? People should experience day to day. So we need to take a hybrid approach. We need to also use the advantage of working from remote. Now, what are the advantages of you save a lot of time in traveling, right? You become more efficient at times when you want to do a focused work. But that is possible only when your foundation is strong, your relationships are in place, your connections are in place, your understanding of and your integration with the organization culture DNA is in place. Then this works very well because you will feel self-responsible and you will be committed and you will be working at a topmost efficiency level in your performance. Great. And more innovation can come out as a team. So teamwork, collaboration, I think we need to use both this hybrid approach of connections and work from home for the most important part. So I think this balance, people need to learn, relearn and unlearn some of the things so that we can really use this remote and hybrid work culture, the combination. やはりですね、職場に戻ってくる、Go back to office というね、そういったイニシアチブなんですけれども、ぜひ、ね、プロコンがあると思いますけれども、あまり良くない、そのハイブリッド、ごめんなさい、オンラインワークでことを話しますと、オンラインワークはやはりですね、デジタル空間でのコミュニケーションって人々の間に壁を作りますよね。そして本当のみんなのエネルギーみたいなものは感じられなく、やはり孤立化した仕事環境を作るというのがあります。最も重要な企業文化の体現というところでは、そこが脆弱になり、人々がその会社にビロングしている、所属しているという所属意識が薄れていくわけですから、人々が離職する可能性も非常に高くなってくるわけです。そういった中でやはりオフィスに行ってですね、みんなでエネルギー、シェアし合ったり、企業文化の体現をしているということをシェアしたりするということは非常に重要なことであります。一方で、オンラインワークの有効性もね、時間を有効に使えるですとか、そういったことがあるわけですが、それはやはり基礎的なところ、企業文化がきちんと体現されている、シェアされている人々がですね、その企業にビロングしている、所属意識というのが強い土壌でのリモートワークというのが大前提になってくると思いますので、これからやはりハイブリッドでその両方の良さを実現していくような職場環境を提供していくというのはやはりいいんじゃないでしょうかとおっしゃっております。またテック業界ですとね、イノベーションとコラボレーションというのが最も重要視されているところでもありますので、そのためにはやはりある程度一緒の空間でですね、お互いにいろんなものをですね、シェアしながら働くという環境は必然的なので、そういった、バックトゥオフィスですね、オフィスに戻ろうという動きもあるんではないかと思いますが、やはりハイブリッドでね、いかに二つの有効性をね、活かしながら新しい職場環境を作っていくかというのが、これからの挑戦になるんじゃないでしょうかということでした。So Kenko, when I was in tech and heading the business teams, and now when I'm in HR, what I have seen is it's sometimes very difficult for the technology leaders or technology managers to spend time for and to learn. I mean, you have really taken a leap, to learn the HR skills. How to motivate them? So what is your advice for them? Because they always feel they're very busy with the tech issues. They're very busy and they think least
priority the people part of it, right? So how to really create a sense of urgency? We are talking so much about, there is an essential skill. How to create that sense of urgency in this tech managers and the leaders to learn the skills, to cross skills, to reskill and unlearn something. 今の質問を簡単に言いますと、やはりテック業界で働く人忙しいわけですね。そういった中で皆さんのスキルを上げるための学びの時間の確保をどういうふうにしていったらいいかというのをアドバイスされてますかということなんですけれども、健吾さんお願いします。Yeah, thank you for your good question. I'm good at this one, so I hope you answer maybe. Okay. First of all, I keep the one-on-one cadence regarding the IDP with members like each quarter or some member each month. And then this one, first understanding their dream, that's career goal. And then breaking it down. So if you want to achieve this dream 10 years later, so you got to become this position in the future, near future. In that time, what kind of skill do you need? And then breaking down. And then, show the reality. If you continue the current working style, 3 years later, do you have this skill or not? And then most of the time, not. And then let them think about that. So do you really want or not? And most of the time they say yes, because they are coming to Salesforce, which is one of the most hardworking company. And then, I just introduced what kind of business school is good, what kind of certification is available for achieving that dream. And then last is that is just my suggestion, but the final choice is you. And then let them decide. 今の質問に対しては、まずメンバーとの IDP のワンワンっていうところを定期的に必ず確保しております。で、IDP っていうのはその個人目標に対しての時間なんですけれども、会社の業務だけの話ではなくて、その人の夢、どういうキャリアにしていきたいのかっていうところをまず話すようにしております。で、例えば将来こういうキャリアを築きたいっていうところを聞いていったら、じゃあそこから10年後にこうなっているためには、5年後、3年後にはこういうポジションだったりとか、こういうスキルを持っている必要があるよね。もし、今のままの延長でいった場合、日々忙しいから、そのスキルって得られているでしょうかというところを聞くと、やっぱり大体得られていないであろうという回答になります。なので、そのギャップを埋めいくためには、具体的には、例えばこういうビジネススクールのコース取る必要があるよですとか、こういうサーティフィケーションを取る必要があるよというところの選択肢をお伝えして、ただ最後は、それを取るか取らないかはあなた自身ですよっていうところで決断はメンバーに委ねるというところをやっております。Thank you very much, Kengo and Pratima. So time is up for fireside chat and really appreciate very fruitful, insightful conversation and I really appreciate your contribution to our fireside chat. はい、これでお時間になりますので、fireside chat の方は終わらせていただきます。プラティマさん、ケンゴさん、非常にね、洞察力のある、実体験からのお話いただきまして、非常に、ためになりました。ありがとうございます。で、先ほどですね、ケンゴさんの講演でも出てまいりました、SHRMエッセンシャルズプログラムなんですけれども、これは世界基準の人事の基礎を日本語で学べるプログラムになっております。6つのモジュールで構成されておりまして、この6つのモジュールが人事の機能一つ一つを表しておりますので、人事の仕事の基礎がエンドトゥエンドですね、包括的に学べるプログラムになっております。これ日本語、それからバイリンガルということで、英語と日本語で同時に学べるプログラムを日本で今展開しております。そして試験にですね、合格されますと、SHRM本体から SHRM クレデンシャル資格というのが付与されるわけです。Yeah, we provide in SHRM Essentials program in Japan. This is the global standard HR comprehensive basics course by covering 6 modules.And we provide this program in Japanese and bilingually, which is in Japanese and English simultaneously. And after passing the credential test, SHRM headquarters will provide your SHRM credential. 何かですね、ご質問などございましたら、こちらの E メールアドレスの方で随時受け付けておりますので、ぜひお尋ねください。We are taking your inquiries to this email address. So please take a memo if you would like to ask questions after the webinar. で、これまでですね、今日5回目共催ウェビナー、HRA 共催、SHRM 共催ウェビナーを行いましたけれども、来年ですね、また行う予定にしておりますので、ぜひご覧いただければ、ご参加いただければと思います。This is a past for
bilingual webinars we organized with SHRM. So next one we are planning in sometime in 2024 next year. And in our YouTube channel, all the video recording from each of the webinar is broadcast published. So please go visit our YouTube channel. こちらの方ですね、録画をですね、YouTube チャンネルの方で公開しておりますので、よろしければ人事資格認定機構 YouTube チャンネルぜひお尋ねください。では次回もぜひご期待いただきたいと思います。本日はお忙しい中ご参加いただきありがとうございました。次回2024年を計画しております。So this is the end of webinar. Thank you very much for your participation today. Hope you will have take back anything very valuable today. And we are looking forward to see you in next time, sometime in 2024. Thank you. Have a nice day.